Hoilla januar loiyóre kurbani gorónnan afzol, ar hon hon januar loi kurbani gorít fare no fare, e mutallek masail loi házir óiyi. Sual óilde, zibáttu kurbani foroz óiye, wajib óiye, manúic híballá kurbani gorár mazé zaiyóre ki uñth behétor, náki muc behétor, náki gai behétor, náki dumba ya sóol behétor? Endilla hayawanor mazé niki maiyafuain morotfuain asé, ér bútore honnín behétor? الجواب حامدا ومصليا, hé sualor juab óilde, hóde sobse behétor óilde ó januar kurbani gorá, zibá ekzonor torfóttu ada ó, honikkiyor církot no táke, íba kurbani gorá afzol. Zeilla niki asé, ya sóol asé, éilla dumba asé. Církot sára, honikkiyor córik sára, ekéla kurbani gorón, yián afzol. Hoóñtte goródde íba kimotor etobare zará córik óiyore kurbani gorér, hítarattún aró hom nuwa foribó. Dóro tará borat der, hítarar borator mazé foredde ekzonottú dóro 5000. Tuñí zeggúa niki ekéla sóol kurbani gorór, íbar damó 5000. Yátte yáttu bec, en ówa foribó. Yáttun aró hom óile afzol no óibo. Kimotor etobare hom nuwa foribó. Ekéla kurbani goríba de íba januar afzol, kintu kimot hom nuwa foribó. Híba afzol óiye de kiyólla hoilé, sátzon mili kurbani goillé manúic ólor boóut dhoilla niyot táke. Kessú maincé óile háibar niyote kurbani goródde táke. Ótfa kessú niyot maincé ekéla óile goródde asé. Te ekéla goródde óile tuáñr kurbani sóhi óibo de, kobul óibo de, yián honó cóndo nái. Tuñí zodi Allaré razi goríbar niyot loi goródde en óile eri. Ótfa ene hotá. Toi ítalla oinno oinno januarottún aró, córik óiyore goródde januarottún aró damor etobare hom no de óile, ek boratottún aró sóolor de ya dumba íbar kimot hom no de óile, sóol ya dumba ekéla gorón yián hóde afzol. Ótfa ene hotá. Mosala yiánore Fotowaye Muhammadiya, Fotowaye Cámi, fottí ek fotowar kitabor mazé mosala yiánore ki diyé? Boyan diyé. Durre Muhtaror mazé jild lombor 2, sófa lombor 233 or mazé aiccé. Fotowaye Muhammadiya jild 26, sófa lombor 255 or mazé mosala yiánore boyan diyé. Dui lombor sual óilde ki januaror bútore ki morot gorá afzol náki maiya gorá afzol? Hóde kimotor etobare ar gustor etobare borabor óibo de óile hóde morot afzol. Morot afzol. Ótfa ene hotá. Ekkán mosala. Arekkán mosala óilde, muc kurbani gorónnan jayez ki jayez nái? Ar mucor mazé ho borat dit fare? Juab óilde, hóde muc kurbani gorón jayez. Mucor mazé sát borat óit faribó de, gorur dóil, endilla uñçor dóil sát borat óit faribó. Mosala yiánore Zailoi jild 6, sófa nombor 7 or mazé mosala yiánore boyan diyé. Arekkán mosala óilde muc, endilla sóol, endilla goru, zin doóñra táke, ínore hósi gorá, háñci goru, háñci sóol, endilla mucóre háñci bana felon, hóde yián ki jayez, ki jayez nái? Dui lombor mosala óilde híinor ujorot lowa, háñci goríballá zará háñci goré, íin zane, ítara íinor ujorot lor. kimot lor, dam lor de yián ki jayez ki najayez? Ar endilla háñci januar, goru ók, moic ók, sóol ók, kurbani gorit faribó ki nofaribó? Tinnán sual. Foila sualor juab óilde, zorurot foredde óile januaroré hósi gorónnan jayez. Dui lombor, hósi goríbo de ítara ujorot lonnan yiáno jayez. Tin lomborot, hósi januar loiyóre kurbani gorón yiáno jayez. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hósi háñci januar loiyóre kurbani goijjé de en aiccé hádisor maddé. Atfaine de hotá. Rosulullah sallam hádisor maddé aiccé de, ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين موجوعين خصيين. En aiccé hádisor maddé. Atfaine hotá. Mosala yiánoré, e tiniyan mosala Zailoi jildor 4, sófa nombor 216 mazé leikké, Durre Mukhtar Fotowai Cámi jildor 5, sófa nombor 249 mazé leikké, Fotowai Mahmudiya jildor 26, sófa nombor 264 mazé yó leikké. Arekkán mosala óilde, uggúa januar, goru ók ya moic ók ya sóol ók ya uñth ók, bicí muthá ónor dara íba áñçiyóre mosbah foijjonto zai nofarér, ziyán maddé zoba goríbar dúr zai nofarér, éilla bóli giyé goi. Íba loi ki kurbani gorit faribó ki nofaribó? الجواب حامدا ومصليا. Hé sualor juab óilde, hoóde endilla muthá ódde óile kurbani gorit fare, yián aib no. Atfaine de hotá. Kurbani gorit nofare de endilla aibor bútore no. Etolla zeto muthá óuk, íba loi ki gorit faribó? Kurbani gorit faribó. Mosala yiánoré Fotowaye Mahmudiya jildor 26, sófa nombor 264 maddé boyan goijjé. Fotowaye Hindiya jildor 5, sófa nombor 289, 100 maddé yó boyan goijjé. Arekkán mosala óilde, uggúa báiye uggúa januar, fañs só zon mili óile yó ók, ekzon óile yó ók, kurbani goijjé, zoba goríyore saádde, feçor bútore bacca uggúa, zibá zinda. Kiyá zibá januar kurbani goijjé, zoba goijjé boilde hámela accíl. Ei hísafe feçor maddé bacca óiye, bacca íba saádde zinda. Atfaine de hotá. Ehón hotá edde ze bacca feçor bútore zinda faiyé, íbare ki kurbani gorí fela foribó náki falit faribó? Juab óilde, الجواب حامدا ومصليا, juab óilde, hoóde baccare ki gorí fela foribó? Kurbani gorí fela foribó. Atfaine de hotá. Yar fore maar gustore zebáfe tosorruf gore, há, endilla baccar gustore ki gorit fare, háit faribó, honó ki nái, yiánor maddé osubida nái. Kintu maincé cókaiyóre no háibo de. Coran jayez hónnan. Tuáñttú cók lagiyóre no háidde óile yián tuáñr ektiyar. Mosala yiánoré Fotowaye Cámi jildor 5, sófa nombor 205 maddé leikké. Fotowaye Mahmudiya jildor 26, sófa nombor 264 maddé leikké. Arekkán mosala óilde, uggúa januar zehón uggúa báiye kurbani goríbar niyot loiyóre kinné, kinedde ottór maddé januar íba gaáin de yián hoói no fare. Fore zaiyóre kurbanir din aibar hoeddin age age dekédde goru íba gaáin óiye de yiánor alamot dahá zar. Toi gaáin óiye de yiánor alamot dahá zar de óile, ótfat de óile íba kurbani gorit faribó ki no faribó? الجواب حامدا ومصليا. Hé sualor juab óilde, hoóde gaáin januaró kurbani gorit fare. Kurbani gorit fare, jayez. Walekin weladot beci bedhak ói giyé dé óile, bacca óibar dine bedhak ói giyé dé óile, ibare kurbani gorónnan mokru, nafosón. Kiyá? Ibare zodi zoba gorí felodde óile, ibar bacca uwá ki ói zaibo goi, mori zaibo goi. Ótfene de hotá? Yíanolla bóli yóre berek gorib dháka ói giyé goi muddot bacca óibo de yíanor, en dahá zadde óile ibare kurbani no gorón, yían óilde ki re? Kurbani gorón, yían óilde ki re? Mokru, nafosón. Ótfene de hotá? Zodi bacca óibar muddot bedhak en uwá deri asé, ene gain óiye de, en ódde óile ki óibo? Kurbani gorónnan jayes óibo, kurbani gorónnan jayes. Arekkán masala óilde, uggúa manúic zibáttun kurbani gorít fare de dur wasaat nái. Yíanolla bóli íbaye kurbanor din ei kura uggúa loiyóre ki gorér? Kurbani gorér. Hóde yián ki córan jayes ki jayes nái? Hóde juwab óilde, kurbanor din kurare kurbanir niyot loiyóre zoba gorón yián jayes nái, yián mokru, nafosón. Hóde kiyá? Yián óilde mojus zará oin fuza goré tarár torika. Masala yiánore Fotowaye Alomgiri, jild 4, sófa nombor 105 or maidde leikké. Zibáttu kurbani wajib no de óile íbattún kurbanir niyot loiyóre kura kurbani gorón honó dorkar nái. Kurbanir niyot sára ene zogorá ere háite saile háit faribo, honó osubida nái. Arekkán masala óilde, ze honó uggúa maincé jongoli januar, óroin, yáto jongolor guru, ótfene hotá, kinné, edún thiañ di kinné, zedún thiañ loiyóre ódode kurbanir bák di fare, guru mucór maze eilla sóol kinit fare, edún thiañ di kinné. Yar fore íbare beci cóuk loiyóre faillé, cóuk zur loiyóre faillé. Ettór maze kurbanir din aiccé, íba kurbani goittó sar. Te yián ki jayes óibo, kurbani ada óibo náki no óibo? Juwab óilde, zongolor januar loiyóre kurbani goré de óile kurbani sóhi no óibo, íbar wajib ó ki no óibo, ada no óibo. Kitabor maze masala asé, لا يجوز في الأضحى شيء من الوحش. Hóde waháci januar, ze murat táke dilla januar asé, ín loiyóre kurbani gorón ki no óibo re, jayes no óibo. Íba óron óileyo ók, íba ki hóde murar ze honó hái fare de januar óibo ók, jayes no óibo. Masala yiánore Tabyinul Haqa'iq, jild 6, sófa nombor 7 or maze leikké. Fotowaye Cami, jild 6, sófa nombor 322 or maze leikké. Fotowaye Muhammadiya, jild 26, sófa nombor 269 or maze leikké. Arekkán masala óilde, uggúa maincé uggúa óron faillé, ar ek dhákottún uggúa sái sóol faillé. Óron zeggúa niki faillé, óron íbaye góror maze zeggúa niki sái sóol accíl, sái sóol íba loiyóre zururot fura goijjé. Fore zaiyóre uggúa sóol foida óiye. Sái sóol íbattú uggúa bacca óiye, zibá ki óiye, sóol óiye ódode. Íba ek bosór ó furaiyé, bosór ó fura giyói. Sóol uggúa kurbani goríballa ek bosór ówa foribó, ek bosór ói giyé goi. Híbale kurbani gorón ki jayes óibo náki jayes no óibo? Hóde juwab óilde, zeggúa niki sóol óiye, sái sóolottún zururot fura goijjé de hone, óroine. Hóde íbare kurbani gorón jayes óibo. Hóde kiyá? Bacca hóde ín óde maar hókumor maze. Maa zettór maze sái sóol, sái, gai, etóle gair hókumor maze só ba, só hóde ín ó, ei hísafe hóde íba loiyóre kurbani gorá ki óibo re, jayes óibo. Masala yiánore Badaius Sana'i jild 4 sófa nombor 205 or maze leikké. Fotowaye Muhammadiya jild 26 sófa nombor 270 or maze leikké. Arekkán mosala óilde, arekkán mosala óilde, uggúa óroinor só, zibá dud há de éilla cóñço accíl. Dud há de éilla uggúa óroinor só, tuñí kinnó, kini baade íbaré dud hábai, dud hábaiyóre gurur dud, ze honó dud hábai hábaiyóre dhoóñr goijjó, íba 1 bosór ói giyé goi. Etolla e óroinor só zibá 1 bosór ói giyé goi, tuñí íbaré bibinno jinis ókkol hábai hábaiyóre dhoóñr goijjó, íba hoódde kurbani gorón jaiz óibo ki noóibo? Óde juwab óilde íba loi kurbani goródde óile kurbani sóhi noóibo. Kiyá íba óilde waháci januar, murát táke de januar yíanolla. Át fene za hotá. Mosala yíanoré Fotowaye Hindiya jild 5 sófa nombor 297 mazé leikké, Fotowaye Muhammadiya jild 26 sófa nombor 272 mazé yó leikké. Acá gorí onora mosala inoré fúniyóre buzít faribá, amol goríba buli, Allah amol gorít faribá loi toufik douk, amin. Te incállah agami háliya hon januaror umor hoddúr ówa foribó, e mutallek